Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li k'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye li Dios naxra li tiikilal. Jun reheb' li salmo naxye chi jo'ka'in, a'an q'axal naxra li tiikil ch'oolej ut li yaal, nujenaq li ruchich'och' rik'in xrahom li Dios, chan. Salmo 33, 5. Ut a'in yal jun ajwi' reheb' li versículo li na'aatinak chirix li tiikilal ut li rahok li naxb'aanu li Qaawa' Dios. Chanru naq neke'rahob'tesiik eb' li neb'a', eb' li xmalka'an, eb' li neb'a' yox, chixjunileb' a'an li ma'ani na'oken chirixeb', kama' tawi' naq maak'a' xk'ulub'eb' jo' poyanam. Ink'a' nawulak chiru li Qaawa' Dios. Wan jun chik li salmo li na'aatinak chirix li rajb'al ru naq taawulaq raj li xhoonalil li raqok aatin li tixb'aanu li Qaawa' Dios. Jo' najtil chik texraqoq aatin sa' b'alaq'il, jo' najtil chik yooqex chi xtenq'ankileb' li ink'a' useb' xna'leb', chexraqoq aatin chirix li toq'ob'aal ru ut li neb'a' yox, chetenq'aheb' li wankeb' sa' rahilal ut sa' rajb'al ru, chekolaqeb' li neb'a' ut li maak'a' xwankil, cherisiyaqeb' sa' ruq' li ink'a' us xna'leb', yaab' kuxej chi xpatz'b'al li xraqb'a aatin li Qaawa' Yos. Xb'aan naq naab'al li qas qiitz'in malaj naab'alo li tawb'ilo sa' xk'ab'a' li chaq'rab' a'in li moko tiik ta ru, li neke'raqok aatin sa' xb'eeneb' li neb'a' ut neke'xmaq' chixjunil li k'aru wank reheb' re xk'eeb'al xkomon xb'ihomaleb' li ak wankeb' ajwi' re. A'in jun li na'leb' li ink'a' nawulak chiru li Qaawa' Yos. Li salmo a'in naqataw sa' li 82, na'aatinak chirix chanru naq natz'aamaak chiru li Qaawa' Dios naq traqoq aatin sa' xb'eeneb' li neke'xrahob'tesiheb' li neb'a' ut eb' li xmalka'an, eb' li qas qiitz'in li aajel raj ruheb' xtenq'ankil. Ak xqab'i chaq naq eb' li wankilal li wankeb' sa' ruuchich'och' b'eresinb'ileb' ajwi' xb'aaneb' li yos, chan. Ab'anan ani chi yosil na'aatinak maawa' chirix li Nimajwal Yos. Na'aatinak chirixeb' li anum naqanaw naq eb' li yiib'anb'il yos anumeb' a'an xk'anjel li maa'us aj winq. A'aneb' li neke'k'anjelak chaq chirixeb' li qas qiitz'in a'in li ink'a' neke'ril xtoq'ob'aal ruheb' li wankeb' sa' rajb'al u, li neke'raqok aatin sa' b'alaq'il sa' xb'eeneb' li aajeleb' raj chik ru xtenq'ankileb'. Moko a' ta li Qaawa' Yos li wank chaq chirix chixjunil li wankilal a'in, anum li neke'b'eresink li xk'a'uxeb', li xch'ooleb', li poyanam a'in. Jo'kan naq aajel ru naq li Qaawa' Dios traqoq aatin xb'aan naq a'an tixb'aanu sa' tiikilal. Li Santil Hu naxk'ut chiqu b'ar wan tz'aqal li aajel ru tqab'aanu wi taaqaj xtaaqenkil li Qaawa' Dios ut tqab'aanu chi tz'aqal re ru. Sa' li hu Miqueas capítulo 6 versículo 8 naxye, At winq, at ixq, ak yeeb'il aawe li k'aru us xb'aanunkil, a' li nawulak chiru li Qaawa' naq taab'aanu, ka'ajwi' xb'aanunkil li tiikilal, xk'eeb'al aach'ool chi rahok ut taakub'si laawankilal chiru laaYos. Li qak'utb'al a'in naqataw sa' chixjunil ajwi' li raatin li Qaawa' Yos. Aran naqak'e reetal naq ink'a' nawulak chiru li xb'aanunkil junaq li na'leb' sa' b'alaq'il, xb'alaq'inkil junaq li poyanam li maak'a' xnawom chirix li k'aru yoo chi yehe'k malaj xchoyb'al xmaq'b'al chiru junaq li neb'a' li maak'a' ajwi' re. Li Qaawa' Jesús naxye chi kama'in, rik'in a'in chixjunileb' te'nawoq re naq laa'ex intzolom wi nekera eerib' chirib'il eerib', chan sa' li hu Juan 13:35. Ut naqataw jun chik li xsumenkil sa' li hu Primero de Juan capítulo 4. Ani ink'a' narahok ink'a' xnawom ru li Dios, xb'aan naq li Dios a'an rahok, chan li versículo 8. Taqaraq li qak'anjel chiru li kutan a'in, ab'anan nawaj naq toona'leb'aq raj chirix chan raj ru xchaq'al ru eb' li qajunkab'lal, eb' li qa-iglesia, eb' li qana'aj b'arwi' nokowank, wi ta raj chiqajunilo raj taqab'aanu li k'aru naxye chaq qe li raatin li Qaawa' Dios. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.